De staatlechen Aarbechtsgrupp mat der Bezeechnung Couloir pour bus, deen 2002 op Initiativ vum deemolege Ministère des Travaux publics an d'Liewe geruff ginn ass, sëtzt sech ënnert anerem zesummen aus Vertrieder vum MDDI, dem Verkéiersverbond, vun der FLEA, vum TICE a vu Ponts et Chaussées. De Grupp hat sech zum Zil gesat, fir de Bus als Transportmëttel méi attraktiv ze maachen, andeems en d'Reeszäiten duerch infrastrukturell Moossname verkierzt solle ginn. De Schwéierpunkt ass dobei op de Beruffsverkéier geluecht ginn. Dat heescht, et ass prioritär gekuckt ginn, fir d'Leit méi séier op hir Aarbechtsplaz ze kréien. Sou sinn zum Beispill op de Pénétranten vun der Stad Lëtzebuerg am Kader vun de Méiglechkeeten Busspuren aménagéiert ginn. Dat beschte Beispill heifir ass d'Areler Strooss, wou et tëschent Stengefort an der Stad Lëtzebuerg eng praktesch duerchgehend Busspuer a Richtung Stad gëtt. Et ass allerdéngs net néideg, fir eng duerchgehend Busspuer ze hunn, mee vereenzelt Tronçonen op deene richtege Plaze ginn duer, fir d'Busser ze prioriséieren. Dann huet sech den Aarbechtsgrupp awer och ëm den Aménagement vu Bushaltestellen op Plazen, wou vill Leit schaffe ginn, gekëmmert, wéi zum Beispill bei de Zones d'activitéen. Beispiller heifir wieren Leideleng, Kaalchesbréck a Mënsbech. Well op villen Stroossen duerch Uertschaften awer net genuch Plaz iwwreg ass fir nach eng Busspuer ze maachen, gëtt an Zukunft op wichtegen Abschnitter verstäerkt op eng Prioriséierung mat Hëllef vun de roude Luuten gesat. Dat heescht, dass d'Lignebusser vun Detekteren erkannt ginn an d'Lut dem Bus gréng gëtt oder gréng bleift bis de Bus duerchgefuer ass. Touristebusser oder Busser, déi eidel sinn an zeréck an hiren Depot fueren, ginn allerdéngs net prioriséiert. Dës Manéier, fir d'Busser méi séier Richtung Stad ze kréien, gëtt als éischt op der N5 duerch Käerjeng an Dippech ëmgesat. Aner Projeten, ënnert anerem op der N6, sinn awer och schonn ugeduecht. Ech wëll awer och op de remarkabelste Projet vum Aarbechtsgrupp agoen, an zwar d'Busspuren op der Autobunn A4. Hei ass virgesinn, fir op den Tronçonen, wou et méiglech ass, Busspuren an déi zwou Richtungen ze bauen, tëschent Esch-Belval an dem Echangeur Leideleng. Vu Leideleng aus geet et iwwer d'N4, wou och Busspuere kommen, weider bis op d'Cloche d'Or, wou de Leit dann d'Méiglechkeet gi gëtt, fir op den Tram ëmzeklammen. Dës Spuren ginn an eenzelnen Abschnitter gebaut an an Ëmbaumoossnamen vun den eenzelen Echangeuren integréiert. Tëscht den Echangeuren huet de Bus dann seng eege Spuer, déi tëschent den zwou Spuren fir den Individualverkéier an der Pannespuer wäert leien. Firwat hu mer eis fir dëse Querschnëtt entscheet? Et waren zwou Méiglechkeete gekuckt ginn, fir déi Busspuren ze realiséieren. Bei der éischter Variant wier déi haiteg Pannespuer als Busspuer matgenotzt ginn. Den Haaptnodeel vun dëser Variant 1 par rapport zu der Variant 2 wier, dass keng Pannespuer iwwert déi ganz Längt verfügbar wier a just siwe Refuge gebaut hätte kënne ginn. Dat hätt als Konsequenz gehat, dass en Auto en panne op der Spuer hätt kënne stoen, wou de Bus soll fueren. Et ass sech schlussendlech am Aarbechtsgrupp dofir entscheet ginn, op d'Léisung vun enger separater Busspuer an dem Bäibehale vun der Pannespuer ze goen. Dofir muss d'A 4 tëschent Lankels a Leideleng just ëm insgesamt 5 Meter verbreedert ginn. Dës Variant huet d'Virdeeler, dass mer am Fall vum engem Accident d'Busspuer net duerch en Auto en panne beluecht hunn, sou dass de Bus net behënnert gëtt an et och net zu geféierleche Situatiounen zwëschent Bus a leiebliwwenem Auto kënnt. Bei der Variant eent hätt déi Spuer misse 24 op 24 iwwerwaacht ginn a mer hätte missen zousätzlech Portiken opriichten, fir am Fall wou d'Spuer blockéiert wier, de Buschauffeur ze warnen. E leschte Virdeel vun der Variant mat separater Busspuer a Pannespuer ass, dass mer méi flexibel an der Organisatioun vun onse Chantieren op der Autobunn ginn, well mer duerch déi zousätzlech Spuer ëmmer kënnen déi néideg Kapazitéit op der Autobunn garantéieren, andeems mer den Trafic driwwer fuere loossen, wann et néideg ass, an trotzdeem nach eng Pannespuer verfügbar ass. Dës Variant ass also fir d'Exploitatioun vun der Autobunn déi besser Alternativ, well se eis méi Flexibilitéit gëtt an net dauerhaft muss iwwerwaacht ginn, wéi dat bei der Variant ouni duerchgehend Pannespuer de Fall wier. Fir ofzeschléissen wëll ech nach all den aktuellen a fréiere Membere vum Aarbechtsgrupp Merci soen fir d'Aarbecht déi bis haut geleescht ginn ass. Duerch d'Zesummesetzung vum Grupp, wou jo nieft de Planer vun der Mobilitéit och Leit aus den alldeeglecher Praxis vertruede sinn, ass et eis bis haut gelongen villes ëmzesetzen wat dem Bus en Zäitgewënn bruecht huet an et ass eist Zil, dass mer nach weider Mesuren ausschaffen an ëmsetzen an esou d'Attraktivitéit vum ëffentlechen Transport weider steigeren.